Shalom, mejuah-juah man bandu kerina, kekelengen ni Tuhan, si ersikap-sikap kam i bas babai sermon tanggal 3 seh tanggal 9 Agustus. Kekelengen ni Tuhan, guna ngorati kerna Kata Dibata paksa enda, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur Bapa, keleng atendu gejapken kami seh i bas paksa enda. Genduari Tuhan, nuate kami ngorati kerna katandu, Kam dage si ngajarisa kami, gelah banci katandu si ipeseh kami tuhu-tuhu banci iangkai kerina anak-anakndu si begikenca. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahanta ibuat i bas kitab Roma bindu 6 ayat 3 seh ayat 6, bagenda nina, "Sabap tentu enggo ietehndu maka asum kita iperidiken, kita ipersada ras Kristus Jesus. Ertina peridin e mpersadaken kita ras kematenNa. I bas kita iperidiken e, enggo kap kita mate dingen ikuburken ras Kristus, gelah bagi Kristus ipekeke i bas si mate nari, i bas kemulian Bapa, bage me pe kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Sabap adi kita enggo ersada ras Ia i bas kematen si bali ras kematenNa, bage me pe kita tentu ersada ras Ia i bas kekeken si bali ras kekekenNa. Janah sieteh pe maka akunta si male e enggo ikut mate i kayu persilang, gelah alu bage gegeh akunta si dem alu dosa e iruntuhken, dingen lanai kita jadi budak dosa." Kekelengen ni Tuhan, temata i bas minggu enda, iperidiken gelah ersada ras Kristus Jesus. Secara khusus ngerana kita kerna sakramen peridin. Nande bapa turang ras senina, kata sakramen ibuat arah bahasa Latin nari, arah kata sacer, si ertina kudus, bersifat rahasia, ntah pe mysterion i bas bahasa Junani. I bas masa perpulungen si pemena, sakramen ipahami sebagai suatu rahasia si erkawiten ras Dibata. E me upacara-upacara, ntah pe kebaktin si bersifat badia ras rahasia. Sakramen enda e me tanda si nyata si ipake Dibata i bas Kristus erkiteken kuasa Kesah Si Badia erkelangken gereja, guna menyataken maka keselamaten arah Dibata ras kegeluhen si mbaru enggo jadi. Bas gerejanta GBKP, sakramen si iakui lit dua, e me peridin ras lakon persadan si badia. Bas bahan PJJ-nta enda, kita ngerana kerna sakramen peridin. Sakramen enda ilitken erkiteken perentah Tuhan Jesus. "Laweslah ku kerina bangsa, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu, peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia." Enda banci sidah i bas Matius 28 ayat 19. Kekelengen ni Tuhan, peridin ntah pe baptis, asal katana e me baptizo, si ertina benam, membersihkan, menyucikan. Kata peridin i bas salah sada ayat arah bahan PJJ-nta enda, Roma 6 ayat 4, jadi lambang pembersihen dosa. Arah bahan PJJ-nta enda nambahi pengangkanta kerna sakramen peridin si lit i tengah-tengah gerejanta. I bas renungenta ndai, Roma 6 ayat 3 seh 6, Paulus mbahas kerna kegeluhen i bas Kristus, ras implikasi kerna peridin nandangi kalak si tek. Iajarkenna maka, adi kita enggo ibenarken Dibata, maka geluhta jadi baru, lanai ikuasai dosa. Kerina banci jadi erkiteken kita ikut i bas kematen ras kekeken Jesus. Arah PJJ-ta enda lit piga-piga hal si itekanken Paulus. Si pemena ipersada ras Kristus. Enda banci sinengen i bas ayat 3 seh ayat 5. Nuriken kerna kegeluhen si mbaru erbanca dosa lanai erkuasa i bas dirinta, erkiteken kai? Kristus enggo mate guna nebusi kita. Kita enda enggo bebas arah iketen dosa erkiteken kinirsadanta ras Kristus. Kalak si mate ras ipekeke bas Kristus arusna nggeluh guna Kristus. Lanai sibahan kegeluhenta enda jadi budak dosa. Si peduaken keakunta enggo mate. Enda banci siidah i bas ayat 6. Keakunta si male enggo mate raduken kematen Kristus. Gelahna kulanta si dem alu dosa ibinasaken, gelah lanai kita jadi budak dosa. Pengertin kerna kata male, enda merujuk ku bas manusia si langa tek man Kristus, si ikuasai dosa denga. Geluhken kegeluhen si mbaru i bas Kristus, nadingken perbahanen dosa, ngendesken diri guna Tuhan. Kalak si tek man Kristus arus makeken dirina, tapi kulana guna ndalanken si benar. Kalak si enggo iperidiken, ipimpin Kesah Si Badia. Maba kiniulin labo man bana saja, tapi pe man kalak si deban. La ngukurken dirina saja, tapi ernanam man kalak si deban. Kekelengen Tuhan, kerina warga GBKP enggo iperidiken. Subuk si mbaru tubuh, tapi si langa itaruhken guna iperidiken alu erbage-bage sebab. Saja si pasti kerina awan GBKP iwajibken kal ia guna ngaloken tanda peridin. Kekelengen Tuhan, kalak si enggo ngangkai kerna erti peridin enda, maka enda me cara Dibata mbersihken kita arah perbudaken dosa nari. Patut nge kita ngataken bujur man Dibata. Kegeluhen kalak si enggo iperidiken arusna bertumbuh ras ngusih Tuhan Jesus. E maka bagem kal pentingna erti peridin enda. E maka kita arus erdiate man anak jabuta ras teman-teman perpulungen, gelah ia ngaloken tanda peridin. Sebab bas tata gereja GBKP-ta tahun 2005 seh 2015, bas Tata Laksana bab 1 pasal 3 ayat 2a ikataken, jika ada orang tua tidak lagi menaruh minat mengantar anaknya sampai umur 5 tahun untuk dibaptiskan, maka yang bersangkutan diingatkan dan didorong oleh majelis jemaat. Dan jika tidak berubah, maka si suami istri dapat dikenakan penggembalaan khusus. Bage me gerejata GBKP menganggap penting tanda peridin harus isahken nandangi kerina ngawan ni perpulungen. Kekelengen Tuhan, gerejanta GBKP menetapken peridin percik ntah pe rusur kataken kami icurahken. Erkawiten ras pengajaren Johannes Calvin soal peridin enda ngataken, tidak penting apakah yang dibaptiskan itu sama sekali dimasukkan ke dalam air atau tidak. Apakah itu dilakukan tiga kali atau sekali saja? Apakah dengan air, dengannya dipercikkan mengalir atau tidak? Tetapi mengenai hal ini, gereja-gereja harus diberi kebebasan sesuai dengan kebinekaan daerah. Meskipun kata membaptis itu berarti menyelamkan ke dalam air, dan meskipun sudah pasti bahwa gereja lama dahulu memelihara kebiasaan menyelam itu. Tapi menurut Calvin, labo soal carana si penting. Tapi gelah si iperidiken e meteh kai erti peridin e. Janah uga kegeluhen si harus idalankenna ras padan Tuhan si ialokenna. Bas peridin anak kitik, tentuna enda lengga mbo iangkaina kai erti peridin, tapi tetap nge banci ilakoken peridin enda man anak-anak si kitik denga. Erkiteken kiniteken orang tuana si njamin, bage pe turut erpadan me orang tua, sue ras padan Dibata man Abraham ras kesusurenna. Orang tua si naruhken anakna guna iperidiken, ertanggung jawab ia guna mendidik anak-anak i bas Tuhan. Gelah adi ia enggo dewasa, ia pe kari banci iangkaina soal kinitekenna ras menghayatisa i bas kegeluhenna arah perukuren, pengerana, ras perbahanen. Jadi bage me perpulungen kekelengen Tuhan, pentingna kerna peridin selaku kita kalak Kristen, sebab e tanda maka kita enda anak-anak Dibata. Bagenda me bahan PJJ si banci ipeseh kami, nandangi kam kerina, Dibata si masu-masu katana, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, katandu enggo idengkehken kami, enggo iorati kami, Kam Tuhan si mpepankensa nandangi kerina anakndu si megi-megi. Segelah bahan PJJ enda banci tuhu-tuhu iangkai, dingen pe banci nambahi kiniteken kerina ngawani perpulungenndu, terkhusus sebelang-belang GBKP enda. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin.